Agus inis an lína tá Cillian Breatnach bhainisteoir Raidio Fáilte a Meitheamh first. A Cillian, tuigim ghfuil tú a bhainisteoir Raidio Fáilte ar feadh bliain ó bliain go nuas. Sulla le muid bhí chórsaí agus todhchaí an stáisiún go ginearálta, an féidir as beagán inse dom faoi de chúra agus an sin inse dom chunatá gáí leat mar bhainisteoir de Raidio Fáilte? Cinnte, well, hosí me híana amach in éadú scoil agus ollscoil a chréicnú hu mé a drá na múnseachta, so chaith mé tharbh fiche bliain ag teagas cin an seommaranga, bhí mé teagas na Gaeilge agus bhí mé teagas couple hour eile ach bhí mé ag taistil ón Uglis sráidhhalah ag gandí hiróin ar fé tamling go dún fádric turas a bhí céige cúig míle gach bailach. Dín sin bhg mé go an farste agus an sin bhí sé creisna nach réide bhí sé ghlaci bhád níos mó ama pastal amach an sin agus ní géisteach fiche cúig míle, so go ddíach bhí mé ar mar bhealach amach máin amháin agus bhí mé in san car couple uair léig agus bhí beidir níró ach cúig mhíle deandógam fan am sin, so hontu méisteach ag staisiún áireamh agus ar mé scarte an scoil agus dat mé ná gur mai go ní bheith mé teachtarráis. So is dótha gur ahrí mé cinnean mion sugam maidir leis an múnseach ribh sin ach sin an tí a bhris drim an chamel mas mai leat an sin tháinig mé go post an email firste héin in at dar bhainnim anad Eve Ahach anad pobl agus anad Charlie a bhíon ag feimnú trí bhean na Gaeilge agus is tócha gur sin an nod a bhí do má bhálú bhí mé géirí ma héal a chéhí trí bhean na Gaeilge agus leis an scoil in a Rómé ní Rómé ach a céint sin dhéalaigh nó ag teagas na Gaeilge le linn lá scoile ach cé ghfuil Gaeilge ag mé héan agus banatí agus anis mac soginne atá fás le Gaelscoil hockey mé go mé géirí a bheith níos congréid an bhála internet jebbe agus go mé géirí a bheith feimnú trí bhean na Gaeilge ar fad, so chaith mé beidir couple bliain go lei is dóthar le anadí bheithach an sin mar ifigach forbethe Gaeilge agus bhí mé rachtail rangana scrúdaithe cinneal Cursi cultúrthe dótha leachtainna agus gacod mar sin thuris agus an sin ag an am sin bhí mé a creaaltóir Jonach le Raidio Fáilte agus an sin ar a tháinig mé go raibh an post an hocaí mé ar chuirsteachar díar ribh sin bhí mé díar críicnithe le cursa bhainisteoachta an seo cursa level cuaig an bhainisteoachta agus generacht agus wahí mé bhfuil cre mé star seo agus feici mé so rin mé an tagglú le linn na dínglas le thar zoom agus bhí chur lethar agus gacod mar sin na tanú gom agus tíirí lom agus hosí mé ar an téanú láéag de bhí anar fiche híon so sin an uair is tócha go dig le a gun cocha siad bé mé an seo blian go leith ag feimniú mar bhainisteoir a Raidio Fáilte. Tá tú baint tána bhas an job bhfuil? Tá mé. Well is agad níor hín mé agus mé ag toiseach amach ag teagas go mé hín abal a bheith feimniú go thomlann trí bhean na Gaeilge ach tá anis agus níl atribí níos fearr na iarraidh fearstil a bheith feimniú in Arnold na Gaeilge tá an aird sin grúpaí agus agriachtaí agus onid pobl agus onid Gaeilge an a bhíon ag feimniú go thomlann trí bhean na Gaeilge agus is tócha ní an tú é sin i mór an atin a tíb muid an Gaeltachtaíon nó an tíb muid an na Cantracha Gaeltachta se has beidir gaiamh nó letar canan nó atin mar sin tá agam bhfuil rudí ag fás agus ag méadú rud bocht i máile ha clia ag tá mé sása in san atin bhfuil mé chur fuam agus ínta sása go mé an post an seo a gríla ar bheith farste agus fólamíonn tú chuidhhaid agus bulann tú le chuidhhaid daoine agus is mai an nó de stóhan ar a bhí mé ag ranú mo chuid áhar
in old school gynarna me co-cam leis an Gaeilge agus na main commerceáide. So bhés agam I gcónaí go mé gur tailú rud igen nó rud de staisiún a bhaineann leis na main. So tá mé fás a bhfuil mé leis an radio agus tugann sé go leor deisina dit bheith os cóir microphone nó bheith ceint le daoine maidir le muoinú ail agus bíonn tú play le chudhhaid gréthe agus tú I mun an stáisiún agus tá neart fólama agam ó hosí seo maidir le forigniú iarraidh agus a bhainisteoir agus is tótha gur sin ceann na rudaí is úra a bhíle fólam agam híon ní raibh mé híon riamh freagrach as forigniú rud atá dúgus atá agam inis agus an amna bíonn sé dúsach bíonn tú play le chudhhaid fó chonraíthirí agus rudí mar sin agus cólachtaí a éascíonn serviceí lei doing ach dun cogus mó bíonn cinál thuras nó bóthar mín an ní bhíonn mór an casú nó cór in san bhóthar céimé rá so tá mé aon de fásta. Okay, Louis tú gwil agrachtaí, roint agrachtaí eile me first here oblion trí gweag fashion. Tá sibh sa cathrú gweag tuachta me first ahananta mar líonra gweag a lis nach bhfuil? Tá cinnte agus fiú nar lorn daoine fa lína Gaeilge atá inis I réim an seo me first and sa cédal sí bhí si a céint ar éar bheith first ach mar sóilde gacha le duine tá bhád níos mó grúpaí fudfad na ceathach tá tú céint ar mar hampla cumann cultartha a ghlaachtain atá bealdáir slumsa I dúsceart na ceathach tá thuras an sin in orthair na ceathach actual Linda Irvine agus Aidan McSheffrey agus Deanie mar sin I mun rudaí a bhainisteoir agus fiú in na ceantra má gurge tá lehéidí trí éana atá a muí in eice le Glen Gormley sin is dótha an balla mór is mó atá díreach in eice linn and that's just Congree de bhfuil firste tá an bhfuil lis na dearbhach an ach tá Glen Gormley níos Congree doing agus tá géalscoil acu muoin sin tá trí éana sin an grúpa Gaeilge nó an grúpa pobl mas mailad a bhíon ag feimniú trí bhean na Gaeilge agus tá an air sin onid pobl nach míon an Gaeilge mar fríú hanga acu ach bíonn sin ag tuairteach chudhhaid imeachtaí agus éascíonn sin chudhhaid imeachtaí trí bhean na Gaeilge so tá an Gaeilge beo I me firste tá is dótha má hosíonn tú ag sráid Caisleán sin an sráid is Congree díreach I lár na ceathach dúine tosnaíonn an ceathú géalteachta an sin hocarrá nó sin dorchla na ceathún géalteachta chéan sé beidir gabhíle go leith suas go ceantar dar bhainneam Kill Uí nó Twinbrook actual skull agus onad na frisige an agus darna tanheart asanna eile ar bhóthar gomáid agus príomhóthar na bháil is dótha ar bhain na ceint agus sin an ceathú géalteachta do thuras na cuairteoir bí má hosíonn tú de thuras nó de ceamcuirt ag Raidio Fáilte tá beidir gabhíle go leith de bhóthar nó de siúlaid le deanú agat gotí go muinn tú Kill Uí amach. Okay, just chun coint fi helki an stáisiún. Leabhar mé le fergus ar hir agus ón an éil ar radio hana féin faoi seo ach tá suintí láidere a gcuibh maidir le telki an stáisiún nach bhfuil? Tá cinnte is dótha an buncloch nó an dúchra atá gin seo is stáisiún radio pobl muid a bhíon ag feimniú trí bhean na Gaeilge sin príú cospar a gin go bhfuil muid géascú agus ag salahar servicey radio pobl trí bhean na Gaeilge agus sin príú cheanga an taí an seo nuair leor muid faoi servicey an radio má hosí meid bar an taí nó an bar an argneamh atá gin an seo tá studio tafad a ceáil agin agus
thuaisceart sin táid obair ar láthair na huaire táid láfálaí fríd leisí nua a cheannach agus a lonú in san studio sin le go méid daoine ceoltarí áireamh bainisteoir tabí abal de hachtasteach agus gan rud a bhíon thuid lá go méid sin abal de siúlasteach in san studio sin agus a d tafaidú lá tíomh leis an studio sin tá siomra stúrtha a bhíon action na main muid abal de an tafaidú a dheanú nó smachta bheith a bhíon ar an tafaidú couple of the tajant agin here since in studio sin bhí cuairteoirí agin ó Alban agus bhí sé camcuirt nó néal bhí sé Gulhart an Thuaisceart den chuid is mó bhí sé an nunaál dansid den chuid is mó in na sé chundí agus Joy an lab Shimmy McDonald Birch Albanach agus an sin far tá carfuí le tamil fada in Albans ach is Earnach Brian O'Hara agus bhí siad an seo agus an cinnal rud a bhí siad abal de dheanú agus bóhail linne forbert dheanú na gur hennig siad isteach le haidh uair clig agus idir caint agus ceáil agus óránaíachta rinsead rud ionta nadartha ma higann tú mé wog siad ón caint go dtí an ceáil agus rás go dtí an caint go hinnta nadartha agus bhí man jabal de chlár mór specialta dheanú sin is tócha go bhfuil man de géirí bogú réile sin le grúpi ceáil actually a bhaisteach agus taban lé le dram a láháile dar bhaim le OE Center sin grúpa atá muoinithe sílam ag an cóirle álinne an seo le grúpi banní ceáil actually a orbit agus a thur an cin agus tá Gaelegord in Sky band in Sky is déon sin bhfuil seanna hí go mar hí cíhan í chobal tá sé sé mun cinneal tionscadal leis na daoine óga well níos mó na tionscadal amháin cean na tionscadal bhfuil sé i mun na banní ceáil óga a orbit agus a chur an cin a cumáile sin tá bíonn sé cléile Dini bhfuil is áirithe buinte amach acu agus bhí sé mingní dú in nó couple lá hen go mbeadh ceoltarí an beidir thart fiú a ra agus bíonn siad extrahas le giganna a ail so bíonn siad san ag clé lá le giganna ail agus tá ginine a géirí cinneal cóionscadal a bhhaú lá le go mbeadh gach duine a héana isteach ag an OE Center abal de hachtig studio sogin agus a dé ag clé le beidir album a chuile chélan a rudigin mar sin ach rud níos far a ríis na gohfuil neart Gaelegóirí a hennig fríd an Gaeleideachas ins na banní ceáil sin so tá me dú go mór le thosaigh sin gan well ar an darna ar le an seo sin beidir an is gríomhí atá a gine tá trí studio an sin tá studio trainile an sin áimion an tifagach trainile so gine Donald McMurray ag lé le áhar trainilí tagan si de staach bíonn si ag freastal ar cursaí so gine cursaí a hosíonn le istótha tá cuaig level agin agus mas maiile tosní an daine bí nach bhfuil taithir bí acu jam siad cinneal bon cursa a scéalna Raidió Iarraidh agus Cléirehain agus an sin nervhíonn sé sin buinte amach acu tá cinneal cursa idir bheanach chun agus tá coppla céim le sin agus an sin siad ra agus bin siad ag lé leis an ard cursa agus in san ard cursa an rud a Harlíonn a gnéon an creaaltóir Jonach sin abalta gonasteach sa studio an show sacu a hafadú a réil hafadú nó anú beá agus an sin hachtamach agus an agarthachtaí anu ar an chlár sacu so tarún se sin le den chuid is mó ar an darna earlier tá siúma mór fada agin a bhí ina siúma board ach le linn COVID bhí an daine a wagu amachchas na hefigi agus iad a achlánú in áitina eile in san orgnú so is tócha go deach le agur siúma ranga don creaaltóireacht
agus duna chuirsí sin lei sin agus ar an eile sin fásta tá studio jazz agin maidir le podcréalta nó play fanal hoteteach tá tabla jazz an go dtí go beidir seachtar nó achtar sí hartar agus a bheith bíon an seomra sin stúrtha ag studio bug eile actual na castláir agin nó decks agus is smaile chuid tá beidir trúna cethir creaúir a hagan isteach agus bíon siad in ag lé don hodges mó nó go homlan le cearnní fad cearnní nó bhainol agus is bail é sinníanú agus ar an céad earlier sin an actual an réir a haine ligur fad janta actual ethics agamsa tá bhainisteoir airgadis agus réir a haine agin maidir na gennachtaí agus tá ethics a cíonn seo tá couple ethic warran actually Jesh ag grillgurí Jonathan chatteteach agus cup an cafe no te ein agus sí agus bheith céint leis an aireann agus ar an tíbhile tá studio beá agin an pre-studio agus tíbhle sin tá an ifig nuachta nó an ifig creaúachta agus jantar an chuidir mód an schedule an sin agus sin láimion an aireann nuachta ag obair so bíon a gcónaí beocht in san áit ar an one earlier and sin actual spas imachtaí sugin tá an fearg ní híon tógtha a gceantar dar bhainneam le pound lónaí sean aim albanach focail albanach lónaí is dócha gur lena atá gceist nó boithring bug a thuí isteach go dtí lá bhála go dtíon maragu Acher Gielu na behi tá gur na ba agus na céir agus gacrod agus Tír Eoghain níl cad ag behi a bheith tíbhtí a limster an na carach ach a bheith ar léthe an wargi so tugtar an pound lóní mar hu si isteach ag an municipal pound agus dan si an sin go dtí go cead ach go isteach so tógu an farignu Raidio Fáilte staisiún Raidio Fáilte ar an ceantar sin so an tugan muid an London ar an spás amachtaí hí staire sin áimion céintena agus seoanna agus ceolcharmacha agus rudí mar sin bíon creaaltaí beá golamach mar hampla maidin amara de seo a dhéanú a gin idir deag agus a dóhéag bear maidin agus an cinenne legan amachchatán tá Talagin agus beidir cethir na cuaiger caiithir iliach agus bíon majabalta daoine a lonú an sin agus go leor spás acu agus nuair bhíon sé sin an seo beá go ré tá an cafe a bhíon ar an earlier chéine agus oscailíonn sé isteach de déon seomar sin so bíon daoine abalta mar hampla when muid drélas an chapter cainte bhí daoine abalta haftasteach agus bheith arc ar an seo beá seo a dhéanú agin agus iad ag buint soltas an cafe sacu agus mar dúirt mé an cafe híon an tanimtáir na an Londú so ma bhí an cuairteoir bí nó tuirseoir bí teacht ó bhaile ha léa mar hampla nó atrbí in san deisceart go Belfáiste siúil amachchas an Ballymór Belfáiste agus buailí tú le staisiún Raidio Fáilte hartfa céad slaat ó lá bhála agus sin bé fáilte mar dúirt mé rih aithne le duine stachant an cafe agus dúrú linn ag tuirseoirí ón Warren daoine ón Idail agus daoine ón rank go raibh an cafe is deise a gin tá fein muid cafe a gine ó cólacht ar bhain White Star agus caiime se a go bhfuil ar an cafe is deise dar bhleis me sé riamh so bíon is stocha gur cafe land a town agus bíon smalcina agus bíon a gcónaí ré ché a gin so bíon daoine abla lón jazz ein nó capra nó panini rud an mar sin agus tá sin a go go mai ach tá a go híon in san aimimse seo cinneal ear COVID agus maidir leis an dair bhfuil costa sí goláide ag daoine tá sé dilí cinneal daoine a bhú amach ach an stocha an UPS nó
an rud tugging, no, and unique selling point of tugging, na primely much trí van na Gaeilge. So ma hagan dine Jack Lorter law trí van na Gaeilge dus agus cogitator law mas folomór aid tá fearan aontak in St Cafe again bin a goni dinne den radio cohu hart le bheith kaint de curtory agus ag torch kaintin a daibh maidir leis an star a bhain leis an áit agus an daibh raidió hín na Gaeilge de email first agus na sé chundí a gotchinne. So yeah, tamid ag jolly go mai stoha ó híh an théhíide tamid géirí níos mó cursaí a chur fáil agus tamid dír ganné if a gach forbe her gra a capu an sin agus firmid muinú ón kiste in estiach de Gaeilge muinú a tashiad an extúru a hennig fríd an rin fobal an seo in Thuaisceart agus an príomhró a bheith agin if a gach sin na gomise de géirí gra a bhaile isteach bí much examine transcodal ar na mala an sin nuair hosí much ag stoha rud nua doinge hí cólacht assassin na Tír Eoghain dinne le Gaeilge aimsú Gaeilgeolú a aimsú le close lore a hafadú so rin much in the staisiún studio ag leihí rin much héan an agar her after le fad agus an sin tá an písa nó an close lore sin an is sin mui ar an Idirlín so tá gé a bheith ag forbert ar na rudí sin ar fad agus cumáile gach rud eile agus gach áit eile is stocha go mun an brú nó an dúflan is mó táginne na aspa ama agus aspa aclaní bíana so tamid a láthair na hura ag bei spectata iarraidh ag druide me deirú na inniu le haid pusht eile tamid géirí dinne a ceapú a bheith ag forbert an cafe agus an sin ar an chat jogging tasúlogin goméid abalta loirt le daoine a chuirste ar couple of role in san an creator after tamid géirí Irish creator lena aimsirthe ceapú fumáile Irish creator part aimsirthe a ceapú is dótha go muil ar an fróise sin mar bhí tá birte stílan ar scéim a bhí muoinithe ag an ciste creatorach de Gaeilge ach bhí cirithe ag an ciste creatorach de Gaeilge im lena de bhilún pont agus ní bhéh an scéim sin ag glansan ar ai so bhí na art ar an wasid suganí le feiceil an nó jabal go fáil a bheith torchfaí dá fostin so tá mé fásar go méid abalta ruddig in a karmak hig na dini sin her letter iarraidh agus CD so hugging ganwell le curry hodgdive hon agaliv ayanu dunda rule sin la aimsure agus part aimsure so tá go ian goni graihat agus bunny I'm not as small as doha na gowal mujigiri ní smó rudí bio ayanu ar an radio agus tá géirí len go pointse a láthair na hura ach bhhailin a bheith abal ra go bhfuil an ferrignú oscailte gotí áirithe saníthe go méid gach studio lán de gine éidir ag tréanail nó ag tafaú show nó fiú in san studio bio ag deanú chlár atá créalú amach bio so sin an sprec go méid an potential an airgnib seo omlan lénta again couple blian tá plan strateach a gin 3 bliana agus tamid déir tosaigh ar so tagadí Jerry fihe cehar le leis na sprecin na sinna winteach agus tá géir go maiile a láthair na hura. Okay, cyn tas gom gwyl sé mar spwch a gyf go bhhaid sé bheith cedúna stát chun bheith an creile ar FM timpeall na sé chunda na húsgradéirn. An bhfuil éon aiseolalas fáilte gyf an údaras creile chun Ofcom maidir leis an gun ceap seo agus an sílan tú go bhfuil an gun ceap atá go bheith réidíoch?
I still had a couple of frail, no, níos móna sin ag baint leis an céist. Maidir is staisiún radio pobl muid tá ceadnas agin ó Ofcom agus maidir le gach staisiún radio pobl eile feimlíonn muid tríd na cinneal trórlínsaí nó na réalathe agus na srianta atá an maidir le sin. Níl go ddíreach níl cead ag staisiún radio pobl in san récht éadaithe a bheith craolú ach a bhain tí de limimisteir 2 kilometer. Now, staisiún ar leith muid agus hiig Ofcom sin, so ma hen tú níos móna 2 kilometer amach ó Belfast. They drable muid a clistel gotí puintse áirithe agus bhí sé dínta flyhurl maidir leis an limimisteir linne mar is rudder leithe radio Gaeilge in san récht éadaithe ach le bheith craolú an áiteanna eile in san récht éadaithe mas mailad agus caiimiid lóirtear in san teirmí sin mar sin an limimisteir na míon Ofcom ag feimnú tá rud acu dar bhainnim small scale dab no SSDAB na radio na dab atá ag daoine tá dé seo gine thuaisceart ar iarraidh le bheith craolú gantar gura nó cantar an fáil atá gceist go ddíreach so tá tú caintear cahar gura dún gevan agus le móadi agus an rud atá le deanú a gine na thuaisceart ar cheadnas le bheith craolú tríd an dab an small scale dab seo. Now an rud atá le deanú a gin fós na pobl bheith instant canter sinna anu no survey anu le facail an bhfuil éileh an ar dúspéire agus nuair chuirmuid mas mailad an chéist ar whatir cultúlaní chanain bhí siad an ionta tógtha faoi agus go raibh siad a géirí Lordslin agus choirúirt dúin cultúas sin agus Lord le whatir an cheantar sin ach an rud tá canílathe ar lei ag baint leis an small scale dab agus just caiimiid a bheith cinnte go méid cóléanú a hanna le rud mar hampla ní féidir linn híon thuaisceart ar an céad feist an ceadnas agus an rud atá gceist na Community Digital Service Provider no CDSP mar an rud a bheith le deanú a gin ifig a bheith a gin thuas i gantar gura agus duine leanaimsethe a bheith loníthe agus fóstaithe an sin rud nach bhfuil mo jabbalta a dhéanú nó tuairtfaoi a lethar na thura mar dheallar muoinú agus gacail rud ach tá 6 eile de ceadnas is go ddíreach DSP no Digital Service Provider agus ma aon muid no ma éireann linn é sin a bhaint amach tugann sé an déistúin a bheith ag craolú go ddíreach ón staisiún soginne an seo fríd an multiplex atá acu thuas an sin a gan duine bí a lonú in san cantar ach dar ná ma táidir go a bheith craolú in san cantar sin táidir géir go méid daoine ón cantar sin páirteach tú táidir gacha rudí go dé féidir na anu maidir leis an small scale dab an rud atá a gceist le ag Ofcom ná go mé cantrathe eile ag teachtar board is dótha tarlíonn sé gach couple blian so bé can in Belfast no cantar Belfast leis na garwach a gin couple bliana tá daoine a ceint ar buircin trá agus an cantar sin tá lár olú a gceist sin cantar sagamsa tá tú ceintear dún ganan agus an cór créthach so bei siad bei Ofcom a géirí na cantrathe sin teachtar board agus drá éirithe a bheith mun an mas mailad an cantar dab sin maidir le FM tá lé go a ré agus seo is dótha an fréú eile a bheith ar an scéal tá lé go a ré le tamil fada is dótha go níos móna coppla cruniú an im léna
hanna féin an fihe dá maidir le stratis na Gaeilge insan Thuaisceart nó insan na séchondaí an seo. Bhí moliún de mar hiigim go méo staisiún radio pobl Gaeilge fud fad an Thuaisceart ach de mar hiigim sin ceann na moltaí a bhíon ach molú eile agus is do go bhfuair sé a bhhad níos mó takeíochta agus lehéid sin go méo cinneal muoinú agus takeíocht níos mó tugad duine Raidio Fáilte an taon staisiún Gaeilge in san Thuaisceart le go mé mutabal a bheith creaú ar FM fud fad an Thuaisceart ach dar noia ní bheith an rain ó ní bheith an cinniú sin deanta ag an feiminis an seo an san Thuaisceart sin is Ofcom a dhéanann an cinniú sin so bé go leor le play ag go leor drámanna faoi sin ach tá Virginia mar dúirt muid is staisiún pobl muid agus bíon muid ag brach go mór ar creaaltarí Jonacha ach ma hagan daoine isteach le rá le tá muid gola her méid éirithe muoinithe ar fáil díobh le bheith ag creaú fudfad na séchondaithe ar FM. Bhéhar an muoinú sin a bheith santasach go leor le tuairtefaí níos mó farne, níos mó agus démann fiú céintear na creaaltóirí tá muid céintear níos mó farne riarrahain agus airraidis agus gacrod mar sin. So béle feicil is dótha tá caras a cuairteagin in na pléanna sin ach mar dúirt mé fein Virginia well tá mintuairiscí na grinne sin ar fáil don phobal ach níor hennig duine bhí hagin le rá bhil linn goméid si páteach in san phlé seo ach mar dúirt mé tá caras a cuairteagin a tá páteach in san phlé sin tá na mintuairiscí ar fáil go puiblí agus sin a fá gohfuil an teolas agin but mar dúirt mé ma tá si a géirí nó ma tá drama géirí ar Raidio Fáilte a bheith ag creaú fudfad an Thuaisceart bheith orthú teachta níos le muoinú suntasach firstnach le codú lené sin a bhaint amach.